Synu, córko, zanim otworzyłeś oczy tego poranka, moje serce już było przy Tobie. Zanim westchnąłeś, myśląc o ciężarze nowego dnia, ja już przygotowałem dla Ciebie łaskę, która wystarczy na wszystko, co przed Tobą. Widziałem Twoje zmęczenie, nim jeszcze sam je zauważyłeś. Widziałem myśl, której nie wypowiedziałeś na głos i łzę, która nie popłynęła, a jednak bolała najbardziej. Ale nie przestałeś ufać. Nie przestałeś szukać mnie w ciszy. I dlatego dziś przychodzę, by Ci powiedzieć: nie jesteś sam. Choćbyś szedł doliną cienia, ja idę obok Ciebie. Choćby noc zapadła w Twoim sercu, moje światło nigdy go nie opuszcza. Choćby wszystko wydawało się stracone, ja właśnie wtedy zaczynam działać. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Na zielonych pastwiskach pasie mnie, dowód odpoczynku mnie prowadzi, duszę moją pokrzepia. Choćbym chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Psalm 23. Pomyśl o chwilach, gdy czułeś się zagubiony. Gdy droga przed Tobą była zamglona, a serce pytało: dokąd idę? Dlaczego to mnie spotyka? W takich momentach łatwo zapomnieć, że nie jesteś sam na tej drodze. Ale ja byłem tam, w cichym słowie przyjaciela, w promieniu słońca, który nagle przebił chmury, w melodii, która niespodziewanie przyniosła pokój. Twoje życie nie jest przypadkiem. Każdy oddech, każda łza, każdy uśmiech. Wszystko ma sens w moim planie. Nawet gdy go nie widzisz, nawet gdy droga wydaje się kręta, ja prostuję Twoje ścieżki. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na swoim rozumie. We wszystkich swoich drogach uznawaj Go, a On prostować będzie Twoje ścieżki. Księga Przysłów, rozdział 3, wersety od 5 do 6. Czasem czujesz, że Twoje serce jest jak sucha ziemia, spragniona deszczu, spragniona nadziei. Czasem wydaje Ci się, że Twoje modlitwy unoszą się w pustkę, że nikt ich nie słyszy, ale ja słyszę. Każde westchnienie, każdy szept, każdą niewypowiedzianą myśl. Twoje modlitwy są jak ziarna, które siejesz w mojej obecności. Obumrą, ale przyniosą owoc. Piękny, w swoim czasie. Ci, którzy sieją ze łzami, rządź będą z radością. Psalm 126. Nie zapomniałem o Tobie, nie zostawiłem Cię ani na chwilę. Byłem w tamtym uścisku, który ogrzał Twoje serce. W telefonie, który zadzwonił dokładnie wtedy, gdy go potrzebowałeś. W uśmiechu nieznajomego, który przypomniał Ci, że świat nie jest pusty. W ciszy, która nie była pustką, lecz moim tchnieniem. Zawołałem Cię po imieniu, bo jesteś mój. Jesteś moim dzieckiem, wybranym i ukochanym. Noszę Cię w moim sercu, nie wczoraj, nie jutro, ale teraz, w tej chwili. Gdy przechodzisz przez wody, ja jestem z Tobą, a gdy przez rzeki, nie zatopią Cię. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz. Księga Izajasza, rozdział 43, werset 2. Twoje życie nie wymknęło się spod kontroli, ono spoczywa w moich dłoniach. Nie musisz rozumieć każdego zakrętu na swojej drodze. Nie musisz znać odpowiedzi na każde dlaczego. Wystarczy, że zaufasz, że zrobisz jeden mały krok, a ja poprowadzę Cię dalej. Pomyśl o burzy, która kiedyś przeszła nad Twoim życiem. Wiatr szalał, niebo ciemniało, a Ty myślałeś, że to koniec. Ale burza minęła. Słońce znów wyszło i choć blizny zostały, stałeś się silniejszy, nie swoją siłą, lecz moją. Nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Umacniam Cię, wspieram Cię, podtrzymuję Cię swoją sprawiedliwą prawicą. Księga Izajasza, rozdział 41, werset 10. Wiem, że czasem masz dość, że walczysz o oddech, o nadzieję, o sens, ale właśnie tam, gdzie czujesz się najsłabszy, moja moc objawia się najpełniej. Tam, gdzie Twoje siły się kończą, moja łaska staje się Twoim oddechem. Wystarczy Ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Drugi list do Koryntian, rozdział 12, werset 9. Nie jesteś ciężarem, nie jesteś błędem, nie jesteś przegranym. Jesteś moim dzieckiem, cennym, wyjątkowym, stworzonym z miłością i dla miłości. Twoje łzy są policzone, Twoje modlitwy usłyszane, Twoje życie zapisane w mojej księdze.
Choćby góry ustąpiły i pagórki się zachwiały, moja łaska nie odstąpi od Ciebie, a przymierze pokoju nie zachwieje się. Księga Izajasza, rozdział 54, werset 10. Dziś zapraszam Cię, byś zatrzymał się na chwilę, byś wsłuchał się w ciszę, nie w pustkę, lecz w moje tchnienie, w moje kocham Cię, które nigdy nie milknie. Zamknij oczy i wyobraź sobie strumień, cichy, spokojny, płynący przez Twoje serce. To moja obecność, to moja miłość, która nigdy się nie kończy. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 8, werset 12. Może teraz czujesz się, jakbyś szedł przez pustynię. Ziemia jest sucha, a horyzont daleki, ale nawet na pustyni jest życie. Jest oaza, którą dla Ciebie przygotowałem. Jest woda, którą Cię napoję. Jest cień, w którym znajdziesz odpoczynek. Nie spiesz się, nie musisz biec. Każdy krok, który stawiasz z wiarą, jest krokiem bliżej mnie. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim wybawcą. Psalm 118, werset 14. Twoje serce może być zmęczone, ale nigdy nie jest za słabe, by mnie przyjąć. Twoje oczy mogą być pełne łez, ale nigdy nie są zbyt zamglone, by zobaczyć moje światło. Twoje dłonie mogą drżeć, ale są wystarczająco silne, by trzymać się mojej obietnicy. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, rozdział 4, werset 13. Powtarzaj te słowa, gdy serce słabnie, gdy droga staje się zbyt stroma, gdy noc przychodzi zbyt wcześnie. Powtarzaj je w ciszy, w modlitwie, w oddechu, a ja będę z Tobą, w każdym szczególe, w każdym geście, w każdym drgnieniu Twojej duszy. Dziś życzę Ci nie tylko dobrego dnia, życzę Ci pokoju, który przewyższa rozumienie. Życzę Ci oddechu, który przynosi ulgę. Życzę Ci ciszy, w której usłyszysz moje kocham Cię. Życzę Ci światła, nawet przez łzy. Życzę Ci serca, które nie przestaje ufać. Nawet jeśli wszystko wydaje się suche jak ziemia bez deszczu, pamiętaj, Twoja wiara to ziarno. Moja miłość to deszcz. Ziarno obumrze, ale przyniesie owoc. Piękny, w swoim czasie. Idź w pokoju, nie musisz biec. Wystarczy, że pójdziesz krok za krokiem. A ja będę obok, z wieczną, cichą, niezłomną miłością. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z kimś, kto dziś potrzebuje światła. Może ktoś bliski, może ktoś milczący od dawna. Może właśnie on czeka na taki szept nieba. A jeśli chcesz, by ten kanał trwał, wspieraj go modlitwą, dobrym słowem, udostępnieniem. Niech przestrzeń ciszy i nadziei rozlewa się dalej, tam, gdzie światło jest najbardziej potrzebne. Z serca dziękuję. Z modlitwą. Brat Balenty.